Poj niam qhov chaw huam. Poj niam lub cev qhov chaw huam, nws muaj ob peb qho xws li ntawm no. Qhov thib ib yog ntawm poj niam lub qhov ncauj. Qhov thib ob yog ntawm poj niam lub caj pas ntawm ob sab caj pas sab xis thiab sab laug qhov no. Qhov thib peb yog poj niam lub mis. Qhov thib plaub yog poj niam lub pawj liv. Qhov thib tsib yog poj niam lub paum. Qhov thib rau yog poj niam sab tes. Rau yam no yog yam uas ua rau poj niam muaj txoj kev huam, poj niam xav sib aim. Yog thaum koj paub li no lawm, ua ntej koj yuav aim tus poj niam twg, koj yuav tsum tau siv cov chaw no, xws li yog ntawm nws lub qhov ncauj koj yuav tsum tau npuav, ntawm nws lub caj pas koj yuav tsum tau yais, los yog koj yuav tsum tau hnia, tau rhiav, ces los rau ntawm nws lub mis koj yuav tsum tau noj, los rau ntawm nws lub plab lub pawj liv koj yuav tsum tau yais, ces los rau nws lub paum koj yuav tsum tau yais, thiaj li ua rau poj niam muaj txoj kev xav sib aim, poj niam thiaj li los kuav. Yog hais tias cov ntawm no koj tsis ua li no, ces poj niam yuav tsis muaj qhov feeling yuav nrog koj sib aim tau. Kev sib aim, yog hais tias koj cia li muab tus poj niam nrab tsuag tsuag aim xwb, ces zoo rau tus txiv neej tab sis tsis zoo rau tus poj niam. Tus poj niam nws tsis muaj kua, nws qhuav qhuav, ua mob mob rau nws. Tab sis yog tus txiv neej, ces nws zoo rau tus txiv neej, tus txiv neej los tau, ces zoo tau rau tus txiv neej. Ib co poj niam, lawv tsis xav cia lawv tus txiv aim, los yog lawv tsis nyiam txoj kev sib aim, vim yog hais tias tus txiv nws muab aim tsis yog kev lawm, nws muab aim li nws lub siab txoj kev xav ua xwb, nws lub siab ceev xwb, nws tsis txawj los npliag tus poj niam, tsis txawj los ua kom tus poj niam huam, tsis txawj ua kom tus poj niam los kua. Poj niam, yog hais tias thaum nws los los kua lawm, nws thiaj li huam, nws thiaj li xav sib aim, thaum koj aim lawm thiaj li zoo nyob. Poj niam cov chaw huam uas thaum koj kov, los yog koj noj mis, los yog koj yaim, ua rau nws huam tshaj plaws. Qhov thib ib yog poj niam lub paum, qhov thib ob yog poj niam lub mis, qhov thib peb nws yog poj niam lub qhov ncauj, qhov thib plaub nws yog ntawm poj niam lub caj dab los yog caj pas ntawd. Plaub yam no yog plaub yam ua rau poj niam nws huam ceev tshaj, nws xav sib aim heev tshaj. Yog hais tias koj txawj ua cov no lawm ces koj tus hluas nkauj los yog tus poj niam, nws yeej nyiam heev li. Feem ntau los yog feem coob, peb cov poj niam Hmoob, lawv tsis kam qhia lawv cov txaj muag, lawv tsis kam qhia lawv tus txiv hais txog txoj kev sib aim sib daj sib deev. Tab sis yog hais tias thaum koj tsis qhia, ces koj tus txiv nws yeej tsis paub ua kom haum koj lub siab. Feem ntau yog thaum peb tus poj niam Hmoob twg nws qhia rau nws tus txiv los yog nws tus hluas nraug ces nws tus hluas nraug yuav chim yuav npau taws hais tias nws kawm qhov twg los. Tab sis yog txoj kev sib daj sib deev, txoj kev sib ua, koj yuav tsum tau qhia thiaj li paub ua kom zoo nyob. Poj niam cov chaw huam no, yog hais tias thaum koj yuav ua koj twb warm nws up, koj twb muab nws cov chaw huam no ua rau nws huam huam lawm, ces thaum koj ua, ces koj ua me ntsis xwb, poj niam yeej los lawm, poj niam yeej zoo nyob heev lawm. Ho yog hais tias koj tsis muaj cov no ua li no no ces koj ua ntev npaum twg los tus poj niam yeej tsis muaj txoj kev zoo nyob. Tab sis tus txiv neej twb los tag ua ntej lawm. Ces yog koj ua ntau ntau zaus, koj tsis ua rau tus poj niam muaj txoj kev zoo nyob, koj tsis ua rau tus poj niam nws cov kua los, ces ua ntau thiab ntau ces tus poj niam nws muaj teeb meem rau nws txoj kev sib aim, ua rau nws dhuav dhuav, ua rau nws mob plab, ua rau nws ciam phev, ces nws tsis xav sib aim. Poj niam yog koj cia nws ciam phev txog li ob zaug peb zaug lawm, ces pib mob nws lub plab mog. Mob nws lub plab mog ces nws cov sawv plab nruj, ces ua rau mob mob nws lub plab, ces nws tsis tshua xav rau koj aim lawm. Ces nco ntsoov, thaum twg koj yuav aim nws, koj yuav tsum make sure kom koj aim txog rau qhov nws lub paum los kua, los yog tias nws cov phev los thiab, es kom zoo nyob rau nws thiab. Ho yog hais tias koj tsis txawj yoog, koj muab aim ceev ceev, tus txiv neej li los ua ntej lawm, ces tus poj niam nti daig. Thaum tus poj niam nti daig koj pab tsis tau, ces daig ib zaug ob zaug peb zaug, ces tus poj niam nws mob plab mog, ua rau nws cov sawv plab nruj nruj, ces nws tag txoj kev sib aim, nws tsis nyiam sib aim, nws dhuav dhuav sib aim. Yog li no nco qab ntsoov thaum twg koj yuav aim tus poj niam twg, koj yuav tsum nco qab ntsoov warm nws up, xws li koj yuav tsum tau ua kom nws huam huam tso, koj mam aim, ces aim ib nyuag pliag xwb, ces nws thiaj li los kua, ces thiaj li tsis daig rau nws, ces nws thiaj xav nrog koj sib aim tas li. Nco qab ntsoov, yog koj yog tus poj niam es koj tus txiv nws tsis txawj ua tau rau qhov koj huam huam, es nws mam li aim koj, es yog koj daig peb zaug lawm ces nyuaj nyuaj rau koj tus kheej. Yog li no tsis hais tus poj niam los yog tus txiv neej, es yog koj tsis tau paub txog txoj kev no zoo, ces nco qab ntsoov comment hauv kuv qhov video no, kuv txaus siab yuav tuaj qhia rau koj ntxiv lawm yav tom ntej. Tsis hais tus poj niam los yog tus txiv neej, tsis txhob cia koj tus kheej ciam phem ntau ntau zaus. Yog thaum ciam ntau ntau zaus nws kuj ua rau koj muaj mob txog koj lub cev, hais txog txoj kev sib daj sib deev ntawd. Yog li ntawd, tsis txhob ua siab deb yog koj tsis paub thiab tsis nkag siab qhov twg, koj yeej meem comment rau hauv no, kuv mam li tuaj tham qhia rau koj ntxiv. Txhob cia koj tus kheej kom twb mus txog rau qhov uas koj muaj mob, thaum no ces kho nyuaj nyuaj. Yog li no kuv tuaj qhia nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.